Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Chitkramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Hem me kechodet pen kesung kephodet ahemtun atum aphan Manja Town Committee lapen ke Manja Bazar Committee atum pen ahem an huridamsi kerap kepajirdam. West Karbi Anglong District Administration atum pen National Unity Day ketalondun. Yaba tablet bundle 25 pen banghini atum Dillai raikom sakiri deng kachingnang. Diphu pen Manja National Highway tovar akung along hotel mate restaurant kebiji aphan isi birta keme. Notham Rongpi arong along kedo Shiv Mandir ahem lapen ke si kechelang ahemtun aboha ahem kekim kerang ponji aphan kerap kachohang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Manja Police Station keparlo pon Manja ahithi adunghet along kedo Manja Hospital athengno Nihang Medical Pharmacy adunghet along kedo Sarsing Rongpi ahem patovi ajo porphai 6 ra minute 30 apor me kecho howai cheplangdet. Me kecho ahir kangtangrak ajok pensi alanglitum pen kachuburdi pon ason kedo-an aperi pen chenglok angton amatsi me kecho howai cheplang pondetlo. Bonsitame kopai kemesen ajok pensi labangso hem me kecho ahir kangtangrak puvoiphit sitame monit atum areng hu kesodun abang avelang. Manja Town Committee lapen ke Manja Bazar Committee atum Phre niphai 31 arni adap apor malom chelangsi kesung kephodet ahemtun along an humridamsi kerap kepajirdam lapen kesung kephodet ahemtun atum aphan chingki chethan ponsi aning pathe tekang. Labangso kerap kepajirdam ahut Manja Town Committee a Chairman Gautam Hanse, Manja Bazar Committee a Chairman Sarsing Ingti lapen ari sangho atum ta chetongdun. Neli ning keduk ke dolo, dolo apotsi ta la-an je neliphan nangmathathe. Neli pen ke rat ta theklong ponlo, thangta avepinlo. Tame mane neliphan je non tongsi kot pen jo latum ke kenangsot kopilo, laso ahormu nephan nangrapdun pon la Town Committee pen la Manja Bazar Committee pen kan chorolo. Athema lason thakthak si anuttin akesung aphan tame kerapdunji ba rapdun bompo pusi ta. Ako labang mesen angdenglo. Ate neli non mane lam dan hi o ta. Te mane neli non matha mati tin dan. Tame latum la-an je mathathe. Koi ajo apor tame latum vang patudun. Ko ropi ta non adap tame jo nelitum do. Hok ta tui sang mu ta. Ba puli po la kavepin la rat ta theklong pronglo. Lasi laso akejoi je nangrapdun thek non tongsi ko latum lo. Ito to motor lo to ma kami pen hoi. Anu ami kenai pusi latum aphan an husi. Ngarok lo ko churu lo. Ya senti lo. Isi koi message kitigang ko ma lalo je neli to ya ta pulo je Manja ta no ke town lo. Lapen thana ta dolo lasi. Abatai batai ta laso kesung dolo. Neli pran da wan an tum ni wan kesung dolo. Sit fire brigade po ahormu Manja bi bede la ba ni. Ai duklo. Lasi non ephrang bang laso majok kami ko bang ni da laso kesung ko pede pasi dak Manja along, hoi thana along kami fire brigade gari. Mane 24 ghonta binang po pasi ya dai. La 24 ghonta sini. Tangte nangli hun pen la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pini akerap ason kehang ason dum. Labang ke ahok lo, mane neli ta avedet, si kerap ke terang tung lo, oki kami bang authority atum si kerapji kerapre ke chinipo, neli bang chiningripo, neliphan arap thapo ta, nangrapji nangrapre bang pu thekre. Neli ahin pen bang ke arap noi pu bang lo, te neli ta nong medium. Ta kerapji kerapre ke lake bang authority atum si bang chingsai chingvaipo, neli bang ke nangrap thapo bang. Ta ki lapen Bazar Committee ilitum chelang pen, patuve ajo hem me chodet labangso alanglitum aphule aphukok aperi tame ladak ipak ta avelo, lasi labangso kapajokji aphan ilitum masavet tame alanglitum along nanghumri si ilitum masavet tame pini kecho kejun aphan pen nanglok pule phukok la blanket hai tame alanglitum aphan kerapji aphan si ilitum Town Committee lapen Bazar Committee chelang pen nanglo. Alangli kedo athai ave, kethak athai avelo, lasi alangliphan tame nelitum Town Committee lapen Bazar Committee ahin pen Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame dak alangli Sarsing Rongpi ahem tun aphan pini ason dak kerap pajiri aphansi nelitum Town Committee lapen Bazar Committee lapen ahem tun atum pen sitame sir aphan chuning ponlo. Dillai Police Station keparlo pon tovar 13 kachitok along raikom saki atum pen arnivangsi naka checking mate kiri kekruk asai keklem bom ason thakthaksi kedamtang Phre niphai 30 arni sitame raikom saki atum pen keton kelang kiri kekruk asai keklem bom apor ahut arni kangsam porphai 7 ra minute 30 apor malom ihum i10 akar AS01 AR 9682 along raikom saki atum pen kiri kekruk asai dengdunsi labangso akar along pen sitame raki amu mate yaba tablet bundle 25 an longponlo. Lapen labangso tablet amu lin 5 ra gram 500 an doji. Lapen labangso amu pangrumpet pen mu 5000 an doji. Labangso raki amu mate yaba tablet pen kachenangchek atum Muhammad Waris lapen ke Muhammad Waris achor Sahinas banghini ta Manipur asor pusi pangthekpon. Kachenangchek banghini atum aphan sitame raikom saki atum pen paridengponsi sai aron ateng pen klemponlo. National Unity Day mate Sardar Vallabhbhai Patel amahang kethek arni West Karbi Anglong District Administration atum sitame talondun. Sardar Vallabhbhai Patel alangli ke Deputy Prime Minister lapen ke Home Minister kemandun cheng abangphu iklo. Lapen India detpi jokvan longle ako pen sitame kachesongdun chepadukdun abangphu iklo. Lasi pini Nijang Karbi Anglong District ahempi Hamren Rongbong Ronghang pathu aklam along sitame talondunsi milur kaipon. Raikom saki lapen ke lo kacharlibom aklimsomar atum angbong pen sitame march past pedopon. Laso along West Karbi Anglong DC Saranga Pini Sharma lapen ke SP Indranil Borua lapen ke lo kacharlibom klimsomar atum pen sitame school pensi chetongdun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. আজি আমি জিলা প্ৰশাসন, পুলিচ প্ৰশাসনৰ একেলগে আমি ইয়াতে লৌহ মানৱ চৰ্দাৰ বল্লভভাই পেটেলৰ যি 150তম তেখেতৰ জন্ম জয়ন্তী, সেই জন্ম জয়ন্তী আজি 31 তাৰিখেই পৰে। গতিকে সেই দিৱসৰ লগত সংগতি ৰাখি, তেখেতৰ জন্ম জয়ন্তীৰ লগত সংগতি ৰাখি আমি যিহেতু আমি একতা দিৱস কৰোঁ, সেই একতা দিৱসৰ লগত সংগতি ৰাখি আজি আচলতে আমি এই আজি মাৰ্চ পাষ্টত অংশগ্ৰহণ কৰিলোঁ। আৰু ইয়াত আজি লৌহ মানৱজনাৰ প্ৰতিমূৰ্তিত আমাৰ যি পদ পূজা, আজি পদ পূজা গোটেই সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষত কৰা হৈছে আৰু অসমতো কৰা হৈছে, আমাৰ ৰাজ্যখনত কৰা হৈছে। আৰু ৰাজ্যখনৰ আমাৰ এই পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাত পুলিচ প্ৰশাসন আৰু জিলা প্ৰশাসন লগ হৈ আমি আজি সমূহ শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ আমি আজি তেখেতসকলৰ জৰিয়তে আমাৰ এই যি মাল্যাৰ্পণ পদ পূজা এইখিনি আমি কৰা হৈছে। আৰু লগতে আমাৰ যি শপত পাঠ, প্লেজ যিটো আমাৰ আছিলে, সেই প্লেজটো আমি পাঠ কৰিলোঁ আৰু সকলোৱে আমি আজি শপত বাক্য পাঠ কৰিলোঁ যে আমি দেশৰ ঐক্য আৰু অখণ্ডতাৰ কাৰণে নিজকে সদায় আত্মনিয়োগ কৰি যাম। গতিকে তাৰ উদ্দেশ্য আগত ৰাখি যাতে এই মহান মনীষীজনৰ আজি জন্মতিথিত আমি তেখেতক শ্ৰদ্ধাৰে সোঁৱৰণ কৰি আজি সকলোৱে শপত বাক্য পাঠ কৰিলোঁ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত। আচ্ছা ছাৰ, এইটো যিটো কেইটা সকল আচলতে ইয়াৰ আগতেও আমি যোৱা পৰহি আমি কৰিছোঁ, কাৰণ আজি যিহেতু দেৱালী কালী পূজা উপলক্ষে বন্ধ আছে, তাৰ মাজতো আমাৰ সকলো ছাত্ৰ ছাত্ৰী ইয়াত আমাৰ হামৰেণ গাৰ্লছ, হামৰেণ বইজ, আমাৰ ডন বস্কো আৰু ৱাইচং গোটেইখিনি কলেজে আহি আজি ইয়াতে তেওঁলোকে আমাৰ এই মাৰ্চ পাষ্টত অভিবাদন গ্ৰহণ কৰিছে আৰু আমাৰো ভাল লাগিছে যে সকলোৱে আহি পেলাই ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰি আজি শপত বাক্য পাঠ কৰিলে আৰু আজি এই অনুষ্ঠানক সফল কৰি তুলিছে। Non akai ahut kachingthurdunji ninghang mate kerengdunji aphan sibi varsai keme pulotangte bepar bechon hithi kholat lapen hotel restaurant National Highway akung kachebidun seme isi varsai keme do. Lasi lapuson apor ahut komane abangphu bangphi atum jongsi hotel mate restaurant kangpudunji National Highway akung jongsi ninghang le putangte Diphu Manja kacheleng atovar akung Kans Shopping Mall adung hetlong kedo anam pen kipichi ahem do. Lasi nanglitum jongsi labangso ahem anam mate ke-enji mate kedoji ning hangli putangte lapen klardak pen kachiniji aphan mobile number 9365223730, 7399070175, 863827116 lapen ke 8634473233 along humri iknon. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri MAC constituency keparlopon Nongtham Rongpi arong Shiv Mandir along Phrekjam ahavar along pensi kechelang atum lapen ke Shiv Arnam kardom abangphu Sanjoy Engleng alanglitum kedo kethak ahem kekim kerangponji akenangsot pu mathaponsi Nongtham arong asarthe lapen Shiv Mandir a-committee atum pen rong 2000 asarthe atum aphan chophatponsi chingki chethan ajaimek padopon. Labangso along Nongtham Shiv Mandir a-committee amaiphu Jari Kro pensi mei chephengpuponlo lapen ke mei kachophatpon along pen seme rong 2000 rong asarthe atum ta chetongdun pensi mei along ardi chipidun rinti. Ningkan 15 an Shiv Arnam aphan ardom-etlo lapen ke heloving heloving ahavar atum pen ta se kechelang atum aphan kevang atum dopik anlo lapen se kechelang pen keme angthek kelong atum ta dopik anlo. Bonseme se kechelang atum aboha aphan ketora dokoklo. Lasi se kechelang ahem pen chenglok Arnam kangthir hem kardom ahem lapen ke boundary wall pen chenglok kaprek kaprek ason seme kerap kepajirponji aphansi EM Uphling Masalai, Chinthong local MAC Avijit Kro lapen ke EM Prabhat Chandra Taro atum aphan nangra vek tha pusi alanglitum pen chiningripon. Bangke lapulo, la ke keso kachelang atum ahemlo, Chinthong pen nangchetong, Amri pen nangchetong do lapen Tiwa Karbi atum si ladak non dobomlo, non neli si langbomlo. Non si langbom setame alanglitum ta ko-an lone hithi rui rui ni kedo ta do ma chiklo jon kedo atum ta dolo, kedo kethak athai kesung lahai ahem henlo kedo kesung pen lang kahelo lahai kesung pen ajoksi non kethe keding atum aphan neli kachiningri abangke lahai kedo kethak, kedo kethak athai nangkerap nangrapvek nangji aphansi neli chiningrilo. La local MAC mate Uphing Masalai aphan sitame neli chiningrilo. Lapen Chinthong Duar Amla EM aphan ta. Lapen Duar Amla EM aphan sitame neli chiningrilo kethe keding atum aphan an sitame. Laso thakthaksi dak la hem ongdung, de, ongdung. Ladak kenang ke lalo, la kedo kethak aboha pen kechenglok ke mondir, lapen ke dak lang kesung, lapen tovar, garen, lahai ta neli kesunglo, neli det kalilo, keso ke-un-e atum ta lason thakthaksi sunglo. Lapen boundary wall ta ave, lapen boundary wall ave ajok hala kedo kethak tame chepangthir thekthedetlo. Lasi halahai boundary wall tame nangrap nangji lahai akerap si neli nangkachiningrilo, ma nangrap asonte pusi. Tangte nangli ningkan ko-an dopo laso Arnam kangthir ke-ot pensi kelangpon? Neli keso kelang ke penang aningkan an ke ningkan 15 neli langbomlo. Pi pi ase si langponbomlo? Neli ke ase kelangbom ke lapu henlo, keso ke la ari akeng, keso tekok tiki akeso, paralyze akeso lapen ke pangthum pangrang akeso pen isi meklu mek-ak akeso lapen ke apok sohet sothip akeso, pasi-i akeso, aphu chorot choklim akeso ta neli langponbomlo. Arlong. Arlong akeso ta neli pa-unponbomlo. Arlong akeso ta pa-un. Heart akeso pa-unponlo, kidney, liver akeso neli langponbomlo. Tangte laso angbong ko-an aphai bak dopo nangli? Neli penang aningkan an ningkan 15 lo neli labangso akeso kelang, labangson kidney, liver akeso neli kelang ke neli la kachetene si onglo. Kachetene si ong setame neli ning kedo ke bang 100, Ko-an pa? Bang 115 lo. Bang 115. 15 lo. Soselo? Lapen apa ke neli chetene-etlo he. Chetene-etlo. Chetene si onglo. Laso ase kelang dak Arnam kangthir ahem along, nangli se kelang along konat apirthe pensi kevanglo, se chelang atum? Dak keso kechelang kevang ke Diphu pen ta vang, lapen ke Jowai pen ta vanglo. Angtan pen. Angtan pen. Lake Diphu ke methang Karbi Anglong lo. Ta kaheloving, kaheloving Jowai pen anta vanglo. Jowai Meghalaya pen? Meghalaya pen. Anpar ke? Lalo Meghalaya pen ta vanglo, Assam pen ta, Guwahati pen ta vanglo. Ya. Ya la kevang atum aphan pine, la kemetang atum metanglo, la non dobom atum pine angthek chetheklong ma? Latum angthek chetheklong mane, latum keme si bang nephan ta nangchoro bomlo he. Nangchoro bomlo, lasi non neli ta kademand ta ave apot, tangka poisa lapu-an le neli kachohang ta ave mati. Te bang aning kangsam pen 100 vet 200 vet seta bang nangtekanglo, ma 1000 nangtekang atum ta dolo, ma 5000 nangtekang atum ta dolo. Tangte non se kachelang bom atum dolang ma? Non se kachelang bom atum dolang. Bang ko-an bak dolang ne? Non se kachelang bom ke lake Chinthong pen dolang, Chinthong pen, Langpiparai pen inut dolang, lapen ke ako non dak Chitebok het, Chitebok Chiterai lo, la Chinthong non Patigendok dak pen ta dolang, lapen ke ako non ako Unglaper pen dolang, lapen ke ako methang arong adung het lo, Tiwa la ta dolang, lapen ke ako pu methang Karbi lo, Amseng pen ta dolang, lapen ke ako Pingilum pen ta dolo, lapen Amsowai pen ta do, lapen ke Kolbari pen ta do. Te labangso se kachelang koson arokom, mane lason dhorom alam pen ba jati alam pen aputhak pis. Bangso Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtungji mane la dhorom alam abang ke lapu henlo. Ne ke dhorom abang ke chipupe. Sitame dhorom abang chipupe, sitame la neli jongsi, neli along jongsi vanglo pulo tangte methang atum la neli kethan ateng pen ingthir en ingthirjir pulo tangte neli dhorom aphan pupe pensi ne kadokave aphan ta me nangji, chok nangji aphan neli rapbomlo. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.